Pathianni chi bai vekule hei tun lai chu in khom pui kan nei lai ni a chu wang chuanin speaker kan ya wangin adu angin thil ti har sade uleka Vawiin chu chuak tlai ta ni hi in mi hriat thiam na kan nge na Vawiin nun kong Hruaitu kan ti thina khan min Kalsan Ngai lo ti hi zan inata na kan ngai thak hawata na kan ronbo sei ramani sam number pakuana chang soma chuan he thu toy te thatak mai hi kan mu a ti chuan I ming Hruaitu te chuan an ringang che nang zongin lalpa nangma zong tu te chu I Kalsan Ngai silo lalpa na thu mal som ro se amen ring tu ten he khovela kan ton hriat thei zinga hluber pol chu pathian ompuina ataka kan chang thin hini in ka ria ahlu em big thin ani je Hudson Taylor Khan ti hianin asoya ala rei khop mai he thu hi pathian hian kan re thei ber lai po in min Kalsan Ngai lo China inland mi sona balance kan nei za chu sen som ni panga chawani lalpa chu fakin umro se sen som ni panga le athutiam zong kan nei atiani lalpa hi van thathin em tiro u mang an hun to apo hian ama a lom zel theina hi min petlat thina ni hi ama chau choro puin leng sela lal berro se sam number pakuana chang som thu in asoi hi dan hnuaya anla kun lai ma khanin lalpa chuan a ming Hruaitu te chu a ria a anni po in an ringa nang zong lalpa nangma zong tu te chu I Kalsan Ngai silo ti in lalpa chunga an lom zia la in an pho chuk hialani khongai na thuthlung hnuaya ke ni ho chan ro pui zia hi kan chut ngayem le kan chan hi athafe zo kani lali suan min Kalsan Ngai don lo ti mun tam taka min hrila ke khovel top thleng po in hne na ka om ze lang ti in thu min tiama tin farha in ka Kalsan lawang cheu pa thu tiam khalu ngak ro u tharau thiang hlim min pe a anei tu le akol tu kan ni voina hian lalpa hne na lom thui sei te ang zolni isai hne na chuan lalpan tui pui in dai kai lai te le mei pui in kaltlang lai te po in hne na ka om zel don ani ti in atiama harsat na te mang an na te bor som na te in tok lawang atilawa chung zong alo thlen po chuan lalpan min tur pui ain huama lalpan chung zong chu min hriat sakani achan chu ama chu kan hne na om zela khovel top thleng po kan hne na om tiam tu hian min Kalsan Ngai lo wang hian ani voina hian lalpa kan hne na a oma wangin lom thui soyang u kan harsat na chu eng po ni ro se lalpan malin min Kalsan Ngai lo ti I hrethar le ila lalpa I hne na khana omani lom ro mi hring chuan an ngai sakreng theilo che itan hun an nei reng bik lovani ma se pathian chuan itan hun anei renga voina hian pathian ven le ompui initi thiala lalpa hne na lom thu lo sayang che lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung dung ber min mangai tu ithu kan sira khan samjek tu chuan nang zongin lalpa nangma zong tu te chu I Kalsan Ngai silo ati a hei hi voitam tak alo ton to wang ani vena hian ke ni mi chaklo te po hian kan momo chi a I ompui na chan kan du ani chuwang chuan vena hian he thu cha mang hian nang chuan min lo hlat ngai lo ti hi min hriat thar tir le ta a lom thu kan soya lalpa I ompui na chan zel kan du a nang lo nai zelang che ikuta kanin kol tira lali su mingin heng hi inena kan ron dile amen